Dija manepung punyan gedang mabuah biu. Itu apa guna jeg kebukin bawa kita ni? Munah supaya gaya kita dulu. Kéné ring putuh katekaning katalu. Cengunak sekali gua ujang gamel. Kondén beneh ngangsel bangsel. Ngak, ngak, ngek, ngak, ngak, ngek. Wéh, tepuk tangan untuk sekaa alit-alit dua ini. Belajar tuang-tuang magamel. Kedatang lah dong gamel. Boy, jadi wong magamel di Kerawang, jadi bungut awan punya. Nah. Bene gamelné. Cuk, cuk. Sek, sek. Eh, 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 kéné, kéné, kéné. Apa tepuk né? Cicing. Berarti ci lemah buduh ajarnya. Menawa cicing, musuh masih gamelan. Sekali. Wadah, nyén idep magamel né. Cak! Cih! Tukang jegong lu kejengat-kejengat gitu kan? Konyang timbal kanti kenyang buat boleh, cak, cak, cak. Tulih timbal. Bareng timbalé. Ini kadang lah panak kan tuh. Dan paling selalu cek ori, Bang. Cuk, cuk. Ini kijil nih. Cuk, cuk. Cak. Sek, sek. Wah. Macem-macem aja. Cuk, cuk. Cia! Ci! Eh, oke, oke. Ah, orang sini. Ah. Larang mbok jeg apa nih? Cek mati aku apa nih? Cuk, cuk. Cak. Ci. Oh, nyir. Ya. Main. Mai maju sip-sip nih, jauhnya nih. Mai maju sip-sip nih. Wah, kadén cicang, cang bani. Hah? Hah? Wah, ada onyang lagi nyacan nih. Mai. Tuh, Déwa Ratu. Yén banyak kéné alit-alit duéné nyanggra sapa teduné Ida Batara. Aji magamel kebisan ini teman ati tepuk tangan mun. Tuh. Di Kerta Bina nyenyak kéné alit-alit. Tuh. Wih, Déwa Ratu. Yén banyak demen kéné ati. Binan kadén prajuru nyak meliang setel nges kebon. Tuh, uling pidan ajak ngayah dilah udang putih. Saput brumun, baik. Cek. Déwa Ratu, yén nyak prajuru ngrunguang alit-alit kadi niki banyak melajah magamel, runguang jebos niki kayang kogas, nyak kanti terus magamel kéné, yén tiang jak bani ngemang setel. Yén banyak ngemiin adan gumi, apa lakon ngemiin adan gumi, yén sing uli aji seni. Yén sing ada seni, mati adan gumi. Yén banyak melajah magamel seni hidup di gumi, otomatis mi adan gumi. Nah, jangan. Nah, pasang cara layah ini apa sebenarnya? Tuh, wénten raris titiang iriki ring jagat Kediri kuasta. Ngiring minakadi pangabih Ida Sang Prabu riki sané mapuswata, Rakriana Patih Madri. Eh, Déwa Ratu. Duké nguni ring jagat Kediri nglamar panakné Walunata. Wéh, ya kelotah ni. Banyak-banyaké di Kediri sing cumpu tekén sapamargan Ida Sang Prabu kena lamar panakné Walunata, orang Walunata bisa ngeliak, otomatis panakné masih bisa ngeliak. Jani ba uliang apa ngelamar kéngkén ya kadaan gumi jani dini jagat Kediri, tuh ni kenyang. Yén sing mula I Ketut Bagus sejak mitun, Tut. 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 Yén engkau pada Dong nyaman, ci belin, ci ajak soi wai sing kena bandingan ci. Bangun ni banjir. Suwireh gumi suba tenai, tur bangun ni banjir, ni jani si pemimpin. Rewet yang beli. Ha. Tak dapat. Oke, kayaknya. Indonesia. Iya. Kota Ampiak ibu boleh. Hah? Kota Ampiak ibu boleh. Cen. Itu tidak. Cabang merah. Merah. Woi, Déwa Ratu. Déwa Ratu. Keliahan jagaté. Keliahan jagaté. Langsung ke berantenan, Pak. Ayo, langsung ke berantenan, Pak. Ada baleran ulang bau ini, gelongan ayam. Langsung ke berantenan, Pak. Ngejar kalau. sing dadi jak jalan nih. Oké, kan hitungan beli. Banyak mau dikeling balon jalan. Nah, nah, majalan balonan. Kok su bangkang beli balonan. Nah. Ya. Ada. Petawang batis beli bawa, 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 pedurin apa ada yang jalan, oké? Di petawang, yang aku batis bawa, cuma ngayah, untangan, ada cuma hal yang ibu tukang apun. Ngene, Tuh. Dre. Dre. Dut. Wah, jak sing masaih iga ci jak, Dri. Dut, dengkek-dengkek. Nggih. Cang maro dadian, siap-siap bayu, eh. Kalau ngengken, Ci. Yen sing ngayah ko, mai ko, duduk apa dane? Tak belundung. Ko kerja. Bah. Padang dulu. Kadung. Kadung. Pikir, Cang. Pikir. Lima ngayah, cang ping telu, cang suntik ping telun, tensi 80. Muih. Yen sing benteng ngayah, mai jeleh pun odalane di kacung, pengan si cang aturang ayah. Ke beli gelur-gelur punya anak muda. Oke. Cang beli gelur nak ada aji dua gelur, eh. Yen? Aji dua gelur. Ulang itu. Udah, ini. Aji dua gelur. Oh. Dan semua tuh. Cang lah nyamuk tuh. Sing cicing cangkir ya aku sedang cuma. Wah, kagem beli cicing, Agus. Sing cara ci, gal ci, jak lamayang, lamayang, jak cara cicing, tablet motor, bocah. Gal ngene. Gal saya. Ini jelek kan kuluknya, Bi? Jelek, kuluk aja ada dong kuluknya. Wadah. Adi keto gila, Adi. Enggak. Yang saja jelek kuluk itu jelek kuluk. Mah, jelek kuluk itu kawan cilung dari beli, dari lemo. Oh. Sing ada ci kuluk. Oh. Yang lemo malah WC yang mau tahu sini. Men, yang kuluk, eh? Yang kuluk sing milih, bisa ke jeroan, ingat baju jeroan. Oh, kembali banyak lali, kembali banyak baju ini. Berdamping no kloset, nu sako masih cino. Itu jelek kuluk, eh? Jelek kuluk, eh? Sedang belahan kuluk, eh? Dia beli lah, yang kali kurang penting nu idang, kali kamar, nu idang, kali hotel. Cing melek di perempat ini, cing idang kali kamar. Kali kamar ini kan? Mentu nasi, nasi ada kangin sih, kau sih, oh, mau saling kedang gini. Dari kamar tuh. Lah, membeli muya jelek kuluk, eh? Jelek kuluk, saya. Ya, jangan belahan kuluk, eh, beli. Just tip. Ada, beli, coba beli yang sajang, kuluknya jelek. Oh. Yang kuluknya melalung ke pura ada, nak. Komplain. Coba beli melalung ke pura. Ini melalung di pura, cak boleh. Cuma saya melalung ke pura. Sejak sekarang gitu, gitu. Mata normal, gitu. Nah, liu lah kuluknya beli. Ija dong, kuluk jadi. Ada. Yang kuluk itu jo kuluk nih. Iya. Taene nu melakang ki. Wah. Baca kalau di sini masyarakatnya di Katung nih sampai mana mungkin taen kuluk. Iya. Taen kuluk majemuk. Oh. Ketelun beli sakan wantene. Oh. Pasti mungkin-mungkin kang. Oh, mungkin-mungkin. Coba beli dendeng lemeng deh, wai kan beli dendeng lemeng. Maka sing dadi menu perawatan, sing dadi menu kali sote, cang imang mai tawang. Nggih. Pernah cai nak ngibur, oh, ngibur cang uyan stres, gimana? Nah, itu apa stres? Iya kan, ya kurangnya. Iya kan, ya kurangnya. Oh. Masalah apa nih, masalah? Masalahnya cang pakso, rino dadi mangku. Wah, dadi mangku, nyak di mangku, ya. Apa nyak dadi mangku? Dadi mangku nyak kewok dan mangku. Uling sekat bumi kene. Oh. Bumi apa namanya? Oh, komplit. Komplit. Oh. Bukan tumpek kandangnya, kan? Tumpek, tumpek kandangnya. Pakso kan kurang-kurang ngantok. Kan ngelah sampi yang ukur. Oh. Tengok giliran motornya sampi. Begitu. Begitu, cang. Ngomong itu ngalih mangku, beli, beli ngantok, kayak kamu. Pas yang bisa ngantok, cang, kayak tuan. Begitu. Paksa-paksa, kan pasti bisa. Oh. Terpaksa bisa, cang. Lah, cang, siap ikut. Lagi siap ikut. Apa? Apa? Kali saya komisi masih siap. Ah. Dok, enak, cang, eh. Oh, betul. Terus, tadi kalau. Terus sampai, cang. Eh? Otonya kan sampai. Otonya sampai. Oh, kurang jaya di apa, Pak? Oh, betul. Mantap, yang itu nih, penuh, kan, pasangkan. Nah, jadi maksud? Paksa. Nah. Begitu. Bin sopne. Iya, sudah mantap. Siap, siap. Siap, siap. Siap, siap, komplit, yang kurangnya ini, nanti banten, ini, sini. Jadi siap ikut pedagang mak siap ya, Pak. Terus banten punya sejati misi pangkonan, misi lipat, dagang terus. Oh, anak ke bangkang. Waduh. Siap ya, ada. Oké, gengsi mantra. Bin jam teh siap ya, ada bangkang. Oh, gengsi mantra juga. Yang Ratu, Buaning sane bukan di tiang sampun, pangkonan macam dari mulai ulam ayam, dan makin urusan Ratu, ulam ayam, urusan nyamal. Ida Betara ring nyamal. Ngai-ngai gitu. Artinya terpaksa jangan tepan cari dalam hati, jangan gitu, maksud itu ada nak ingat, yang awang di sampingnya ada nak ingat, yang hilang hati. Itu mangku datang ulian terpaksa. Ulian terpaksa. Au. Yang sing ulian terpaksa nyasin kamu. Oke nih. Tadung dadi mangku kénten ci. Apa nih? Yén odalan cara jani odalan agung di dini madani jagat Katung. Oh. Jak sing mulih-mulih mangku. Sudah kalau mak peteng di pura. Itu penilaiannya bisa. Oke. Beli bensin, tuh. Bensin, terus datang. Kang Hyang itu dane, karo sami, karo sini, karo dane jero mangku. Elingang minum vitamin. Bensin. Nah, ini. Duh, kapan ngidang? Nyén ngidang aé odalan gedé kéné pada saat pandemi, Bang Dawaki. Wéh, ora bensin. Iya, mula, mula bumi maju duh kapan ngidang aé karya gedé kéné. Cuma jangan kayak modalin, das lemeng. Oh. Di Pesaka Banjar Jaé modalin, saya kéné karya gedé, oh, molas lemeng. Betul. Ini dia bulan tengah. Wah, itu Betara dia standby di dia. Iya. Ulian semangat selama ini. Walau jani ada ini di Jakarta sendiri, tuh. Terus, terus, langsung berangkat, Pak. Adané cang kelawan beli, jagat Kediri Ranjo. Wéh, ora tuh. Buminé sayang-sayang, wéh. Kepanasan. Panasan. Apa kadén ngerana? Apa kadén ngerana? Jani mapan aku. Makan beli kebancang. Dané Ratu Yanupati. Adeli, ané melinggih dini di Karang Kepatihan, lan kasih pemutus. Oh, patut ngasih pemutus. Dané Gusti Patih. Bener. Oh. Yén iring dané Gusti Patih sih gitu. Oh, dekat-dekat dané Gusti Patih. Oh. Daweg kalih sampun ayas. Yel sira Rakriyana Patih. Terus, terus, Ratu Gusti Patih. Duaning parekan maka kalih sampun sayaga, terus. Bapak Palungguh. Tuh. Sing makolem ya dane to. Nah, keto-ketoan kan. Misalnya kelemahan rezeki. Wah, dane Gusti Patih kok ngrangsuk aja busana ya. Dewa Ratu. Ratu Gusti Patih. Ratu Gusti Patih, nggih. Terus. Wah. Ini sama apa izin? Biar Pak Gigi. Oh. Riwijilipun sira Rakriyana Patih. Aliang tongos, nah. Madri nurut wadya. Heh. Nggih. Ye. Yan. Wancikakena pamijilan pun sira Rakriyana Patih Madri kaya. Ya. Ya. Deleng, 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 Rakriana Madri. Ada lagu, Pak. Dija ci mangalih Rakriana Patih Madri? Eh, dija orang dia. Tumbén dadi patih. Biasa dadi tukang parkir. Do ci ngomong kok. Ke kija né? Ke kija né? Tegak, tegak. Nyén ja bani mulih. Liak kacau. Yang masalah ini. Tegak. Yén bani bangun ingat subscribe Panah Patih Seteres Channel. Udah tenang. Ke kija. Seduh. Makan, silakan. Ayo, ayo, itu lah, ada. Tegak, tegak. Apa tuh? Ajum bener. Ajum. Pang lén wibawa, mapan jani, ada dini. Di jalan ini. Di belakang. Di belakang, itu. Di katong. Pang bisa ci ngajak. Rakriana Patih. Ora harus ling gitu, Mas, ngomong. Pang mawibawa. Apa baca cara jaé gitu. Ayo. Gue kan. Ora. Harus sing tadi menang atau itu. Sing tadi leno. Kéngkén pantes né. Kéngkén pantes né. Dija ci mangalih? Dija orang tiang. Yan malah tadi catus pada kaya aku tuh. Ah. Dia bayar dong maksudnya kayak, oh, sangat syukur. Dia, dia, dia. Apa orang itu? Jadi umpamanya canggih dia. Ada batas pat, apa batas putus, apa batas telu? Nah, ini batas pat. Batas pat. Oh. Taruh gol. Apa? Oke, gol. Batas telu. Batas telu. Oh. Ada tiga bisa. Katrok iki munyin Bangli. Cara gol, sing ada motor gol. Motor sedan. Itu mobil tuh. Mobil. Oh, mobil. Aja. Wah, oh, kami ki. Wah, wah, sira tuan tuh kayak begini. Rakriana Patih Untat. Oh. Oh, anu non variak teu jeung aing. Aduh, kapan pinjam? Pai lumaksana kai mangkin. Yo. Wari kanang sabe. Yén. Ya. Oh, anu non variak teu. Ya, ya, saya ke. Madan patih. Né madan nétra. Oh. Eh, gini madan patih. Betul. Oh, gitu. Oke. Itu Pak Tegas dari patih. Tuh. Kalah pacalang sih. Tapi, oh, salah. Oh, durus semua. Durus semua. Iya. Apa lah ini? Oh, iya. Sing gitu. Aja kulon. Oh, nggih. Apa nggih? Kulon. Begitu. Oh, kari. Itu yang aja. Wah, sekali langsung ini. Taén, taén, ganggu. Ini nomor sampo. Mambo. Oper, oper, cap, cap, cap. Bagian di Bangli, Bangli, saya ke rumah sakit jiwa aja. Wah, itu. Sekalian cap, cap. Pasti ada tetap, iya. Terus, cap, cap. Ya, ikut, ikut dulu. Sekalian cap, cap. Nih, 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 barang. Oh, jikul, jikul. Tapi saudara. Oh, jikul, jikul. Tapi saudara. Apa bisa sih? Larutan, larutan. Larutan, larutan. Larutan, larutan. Yakul, Yakul. Yakul tu. Dasar nama Yakul, Yakul. Wah, Yakul, cai banget. Wah, Yakul. Wah, Yakul. Wah, Yakul. Wah, Yakul. Wah, Yakul. Tambah benci mati. Wah. Cek. Oh, digo, digo, digo. Tongkang, tongkang, tongkang. Wah, digo, akang mah. Wah, digo. Akang mah. Wah, digo. Wah, digo. Wah, digo. Apa ada ini, Cek? Wah, Rawi. Wah, Rawi. Oh, gila. Wah, Rawi. Baik, kembali. Wah, Rawi. Wah, Rawi. Ayo, kembali. Nah, kena yakin. Anak dulu, Bro. Sing kasih, Bro. Oh, Rawi. Ayo, kembali. Kembali. Oh, Rawi. Ayo. Kembali. Oh, Rawi. Adi siap. Lah, lah, lah. Oh, Rawi. Ayo. Kembali. Oh, Rawi. Ayo. Tenang, tenang. Nyén kadén ngalih patih ené, mai. Paling né. Wayah gumi kata. Iya. Paping sebenarnya punya gedang sing ngerti. Kan punya gedang karen kok. Ijo mana pun punya gedang buah biu. Wayah. Ini mah dikantung wayah. Lén penyiram asin sejuk bumi dikantung. Hei, aqua mas nyiram. Wayah. Wayah. Kau, nyén aja. Jil. Titiang. Kok? Oi. Beh. Yang sampah iki aja sing mau dikerja aja. Begen. Begen. Salah gumine. Begen. Tadi sudah kedo yang tadi medal. Oh. Sing bisa ngajiang patih. Temel ci beno di gumin katung nih. Melajah ci nangkil dadi parekat apa ci aran parek? Di karang kepatihan sing kuangan apa? Kecang biji, kecang seger. Bangun. Do ci liunan matur ci kemeno. Apa ada masalah di set di lingkung di sini? Apa masalah? Bicara motor cuma. Mangkin untuk tapi bangcang masalah kawin nanti katong begiap. Waduh, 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 apa sih lu? Lu, lu, sedih. Apa ada masalah? Tolong di sama aku. Oh. Atau Ci? Begini, Tuan Patih. Tuan Patih. Sesanan ci nangkil negak cai. Negak cai. Orangnya tuh. Gusti Patih yang ngumpul ngasih sing nanti nyebak. Sabar jam ji. Lah, kati. Jang, ngemancing aja. Taén bangsa Cilayah ini. Hah? Taén bawa layah nih. Nggih. Bulan lalu, nggih, cang sing maan gaji nang Indonesia. Sing dadi punya kita. Panes bahasa aja. Lén bajak cang ngayah mai ben muel. Angkel bani cang ngetop aja ci kinerja ci kurang bagus. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Kadén ci miris, pes 2 juta kita mau ci beli sampi. Ada. Oh. Ngajiang ci cang tuh. Kalau ada tetap ci di katung. Oh. Dan sama gue ini. Oh. Cang inget beli ban, beli nyilih pes ko, aja beli nyilih, kalau dané nganggep kucit sebeli ugas né. Ah, bayah, kucitné bayah. Kucitné bayah lu. Untung ci inget aja inget. Nah, suud odah anak cang nganggep kucit pakai bayar ini. Ben mani suud ben kelon kelunas yang kucit situ. Sekarang lunas. Kan itu bayar kucit beli tau. Kalau iya kan menang pes. Tapi ci mani deh nama lu. Bukan tidak nyilih, nyilih, nyilih pes. Dugas kurang ci malahir kan cang mang pes 5 juta. 5 juta nih kau. Eh, ulian cuk 5 juta kéngkén ci. Dugasné titiang ngambil dinas sak Gusti Patih, eh. Hah? Gusti Patih nganggep hot setiangé. Ini. Ingetang Gusti Patih mau mayah sini lote. Macem-macem dengan. Ning orén cang mawon, ning ngelah perasaan jelek, yo ibu tau. Tanggung jawab beli, eh. Ngukuh celeng. Apa? Ujang patih nganggo wot. Nyeluk jatuh bumi jadi katung sini. Sing ada patih juga celeng. Jang sini. Tanggungan jadi buku patih berbisnis, alih-alihan kewok, ikel sing kain. Cang sing ngerti judul calon arang di katung adi juga celeng, cang sing ngerti. Masalahnya kan wot tiangnya sing ada mayah, Neng. Kemudian dini sing rasa tahu, what ini. What do you want ini? Masalahnya Gusti Patih alih tiang ke jero kenapa? Ini yang sibuk. Aduh, yang sibuk. Sibuk bisnis. Bisnis. Ngitung kesugihan nih. Tanah di katung 2 hektar nih. Duang tiban tumben deh. Angkat macam-macam sih dah penuh. Sakti, Bung. Bener miring. Yang sekan sakti, lihat di peneco, iya, iya. Ah, satu. Di katung. Ama sebukung tadi. Sing suka pulau nasi. Yang sing bungkung ama. Yang saja aneh dia. Nah, oleh dia di kertau, di Bayang Sire, ini, ini, ini. Lihat cari cuma tes-tes belas kaum, nah. Yang jago patih raja nih. Nah. Yang jago ini apa jago? Jago, jago. Jangan keluar, men. Jangan bilang, gue lihat ini masalahnya, ini cang buat celeng, lagi bisa ngerti, cang. Mundur preman anu ini apa nih? Paman, kita masih balik. Ada, ada, ada. Pak D. Undau. Undau. Hah. Asin ni sebenarnya itu. Hah. Ijo, ci ngoyong pun kendor lah. Ci asin madan kar tala. Kar tala. Kar motor. Motor. Tala tanah. Motor tanah. Motor tanah, traktor, ci. Wah. Lén madri, wah, madri. Anu, mati, mati. Ma. Ma. Maling. Ada maling. Wéh, tak terkenal di Sayan, Sang Ade ya dah. Sang Ade. Sang di luar. Sang. Sang, sang merah putih. Coba tepuk tangan semuanya. Satu, satu, satu. Sang. Sang, cengkeh. Sang. Ade. Pun. Sang Ade. Sang Pun. Tuh, ya, ini pun api. Opan. Sirup. Wah. Itu mau ya, ya. Aduh. Gini dong, sini kalau ayah saya boleh watch, ya. Pak, kita sesarinya, Pak. Lén kucit nganggok. Wéh, ini nak kena mang sesari mai. Nah, jangan ayah. Orang ayah. Betul. Enggak, cang sugih. Tadi bisa sugih, nah. Aku, atau yang sugih, yang ya. Karena cang itu rezeki, nah. Omon. Ya. Aku juga udah ngerti, nah. Sekarang. Ajak, ajak. Omon. Omon. Buntai, jauh. Sekarang, jangan kau cerita pulas, Pak. Gak bisa mageneng. Terserah Arjo bungut cek. Sangkal don utuk-utuk pula dina Arjo, Yang. Ci masih gitu. Cang tutup, my boss. Iya, kayak. Yén ci tutup pula dina Arjo, ada di rumah patih di Sayan. Iya, iya. Rumah anak uli Keramas. Uli Keramas. Pula dina Arjo. Pula dina Arjo. Iya. Raja rumahnya pun. Dadi galuh, ukuran itu. Oh, gitu? Anak ngudiang abo emé. Dah beleh, beda kerepan rumah pun. Ngelentek bungut je. Tegas. Yé, ini, Bos. Lén. Dia tuh Mahfud. Ingalan. Iya. Telepon. Oh. Oh, ini tukang semprot itu. Oh. Pemadam kebakaran. Oh, tuh. Pus. Pus, pus. Ya, lain ke Gianyar. Ya. Nelpon. Jag di Gianyar onyang uli Keramas pergi Harjo. Jag bén magending pa anu ambulan apa? Tukang semprot itu. Dija ada Mahfud. Jag singkat kadi saya. Jag senang. Baiklah, kalau begitu Gusti Patih silakan. Ayo kita. Ya. Iya, iya. Terus. Nah, biasa oke dah. Wah, lanjutan kalau larang. Wah, pan pun sir tuan tu beperai lumaksana. Wah, suara. Bahasa Petis. Wah, pan ludah dahsyat tu. Tidak apa nak mulai kan, kan? Ya, ciban serius. Sing, sing, enggak. Gusti ni lengah-lengah, ha? Nah, di dia tetap sebenar. Sing lengah dia cak balik. Wah. Ah, Mas. Om Swastiastu. Ini penyinap di Dokter Benyang. Kita ada campur iso ibadah. Ya, nah. Datang ramah, apa yang penting happy, menghibur sebelumnya bubur. Undangan yang mulia. Api ditekan utur regene regene itu pemuput namun tahu kan? Jadi, Wan. Ye. Wapan wos awan suah kita sira. Ya, ya. Karena rakyat mati menteri. Cak jengkel. Tuh, barang di. Iya. Kang Gesane. Tapi nu. Wos wangsul kena pun sira. Woi. Diah Ratna Mangali maliwataning jagat. Dirah. Dirah Raja. Iya. Ngene. Ngene, Les. Jadi bawa cak penting cie. Maliwataning jagat Dirah Diraja. Cina suba kal komplain ia wanunating Dirah. Nyén sing tersinggung, tersinggung. Nyén sing tersinggung. Pas panak né jegég nyoret. Tuh ulian jadi. Patut. Mapan suba katarka ki ida naté terak. Panak liak. Mudiang uba panak liak. Nah, panak liak madang. I Walu Nating Dirah. Ya. Méméné madan Walu Nating Dirah, panakné madan. Kena 5.000. Ratna Mangali. Ratna 5.000. Ratna Mangali. Apa ngaran Ratna Mangali? Ratna kinaran bunga, Mangali kinaran wi. Apakah itu Ratna Mangali? Tanya Budi. Budi menjawab. Budi sekarang menjawab. Karena Budi tidak tahu jawabannya, kembali bertanya kepada Bapak Guru. Apa jawabannya Pak Guru? Bapak tidak tahu. Sampun tadi ya. Tidak begawa bungut tidak ngigel. Ya, ketambah sangat pompa teh ini ya. Ya jangan Gusman. Gusman. Gusti nih. Gusman bungkul perahu. Oke, mundur bawah. Sing idang nyemak baru Gusman. Nancap bungut Gusman, udah catet. Oh, sudah masuk obat itu. Dewa aja Gusman. Dewa, langsung nih, penyablok apa ya? Panusnya pendek. Anu nih, ido ya, cabut-cabut apa? Lambe, lambe. Lambe, ido ya, mokoron gitu. Oh, meh. Yo, ongnya ido. Baru nado kaluka ido. Pacaru siap lima ini. Biasa kan? Nah, jadilah. Lumaksana bermata di jagat dia, bersiri. Nggih, mangkin masih selat mun. Mapan sing. Gambar, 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 gambar. Ayo, nih. Ini, ini, ya. Terus gambar. Ini sing mau gambar. Sakit nasi di gambar ini. Jalan, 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 jalan. Mapan, mapan. Kalau bolos gini, ini jalan, jalan. Oyong, oyong, oyong. Sakit kan lah, ngambil ini. Kawin gila nih, ngamuk mau taruh. Sate ya? Dua siji aja. Apa iya ora tuh? Ora tuh. Weh, bungut di jero anjo, bawa dewan atas, ora tuh. Ini bola li, otak ci di anjo, ini. Dansil, buat tuh, no. Biasa, biasa diuluk-uluk banyak hari ini. Tuh, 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 tuh. Begelem-gelem, dia juga ke pura. Siram sat. Saya belum, Pak. Saya belum. Niko nak besar. Maka ciri anak ka pura nangkil ka pura masaut gongné, pang sing ada gongné ulung katih di pura, mapan anak kali jelék. Wajah né marut, tajam dengan lempakan. Ci lengah. Gusti Patih lengah. Tuh. Iya. Ya. Ada nak lo yang dua di kayang dalem. Pak Jero Mangku tuh. Oh, Mangku. Malih sing sampun usah langsung ke perantenan, nika wénten ulam ayam wénten, kambing wénten, yén kambing né kang yang guna makta, sengon nyanyi. Gegancangan. Eh, dong sing gede. Jalan biasa jalan. Jalan, rai juara dapat. Oh, beri aja. Nah, nah, kawan, santai ya, men. Cia! Adi Mas bilang nih. Ponakan, Gegancangan berjalan. Eh, itu bisa ngigal, itu bisa ngigal, cara pergi aja, ya, nah. Cia! Dah ci ngomong Bang Liu. Sikat. Sikat apa? Lek adi nepukin nyama goreng dong payas ini kan, Pak. Iya. Kok Yuda, kok. Ojo Yuda. Ojo Yuda. Yang ada di rumah, San. Oh, Yuda, ada nih. Oh, iya. Oh, iya, udah. Ini adi liu saja nggak ada, ben galem. Wajah keibuan, kaki kesebelasan. Ada ngaluk ini mendekat batis, ini tampilan. Aduh. Terus melangkah melupakanmu. Itu nanti. Ini wong iki, Bang, wong. Ah, umumnya maksudnya nasi wong. Ada di sini, Pak. Wih. Ini ganteng ke sarai. Manut ing sesana. Apan? Wah. Weh, adi kamu. Sap, sap. No. Eh, seru nggak, Pak? Ya, ya. Rai. Adi Rai, Bu. Adi peteng ibut bumi Rai. Eh, mau banding tuh ya, Rai. Eh, kita taskar apa gunanya kita bikin bawa kita nih. Bungut sarai jauh penan ipun bungut. Nah, rayu, rayu, rayu. Coba, coba, dia mau minum itu. Ah, cuma di saya ada kena jenang instrumen ini, San. Ya, kita ada meme, kena boleh mau payas, terus nih ada saya di saya, kan? Ah, ini ya. Sedang ada saya lah, deh. Cara paling sayang, nih. Aja. Ini baru kamu sayang-sayang ngedakin, nih. Sing gitu. Ijo ya, nih, alim bro, dina kelas-kelas, nih. Beh, perawatan. Ini lemah buduh di tiang tadi. Ini tidak biar. Iya, ini ngalih Ferdinand kata, ini ngorang. Ané si malu teka mau payas naik nyén. Hah? Majanji, Gus. Wongé, eh, Gus, ya, kan? Gus, man. Jam kutus, wong lain, celana lain. Benar? Jam siap, wong tebakan. Benar? Sepan, sepan, ya, kalau ganti wéh, kan. Berdisiplin, kelayan diri, apa? Kamu. Wah. Ngerti, yuk, ngerti. Ngerti. Rayu, Rai, jenengé maca, maca, maca. Ayo, kesuan, gending, jadi ini. Koné sadi magending pangarjan. Ayo, gending, gending. Si Arjo rumah ya. Lain, gending Bali. Gending Bali deh, keken. Nah, gitu, gitu, Bapak. Sambil kopi sama prekosan. Nah, tuh, boleh itu, di mana yang ini? Nah, bisa, bisa, nanti. Itu ada di Bali. Barang tuh jangan takut aku basang. Wah, munyi turu Bangli. Oh, né rayu. Né nang ayam, né nang ayam. Cing lah urus né. Colé ja ati, ya ibu lanang ru mangkep dulu nang munah paya kain ada dulu. Dia mau beli culali ini. Karadang, karadang. Pati madri mai cek siat ang bai pada jadi. Pasti ngengelang matutup be gulingé. Bah, dia mau bangsa, ye. Eh, pada mati jaga ngalih pungalan Prabu Erlangga anggon penyektekan batis. Kondén, kondén. Masih kal kemu satuané to, Pak Uyuda. Bah, dia bilang aja. Nah, ya. Bah, nak ngerayu baru inya baru jejak. Eh, kok jadi rayu-rayu nyet? Itu masih duri. Ngini, né Bu Diah Ranu, ngalih pungalan Prabu Erlangga, anggon penyektekan batis, pada di batis, betul nyeruluk masih ya. Dia misi batis, batis, kasih misi gamelan. Cang, itu kesenian ini. Nah, nah. Jadi pada pakai misi wes ya. Nah, nah. Madi sing itu cerita ini. Menyen? Eh, cai madro. Oh, jadi cerita nih. Tampil. Ngapa nyi yang ngucap, nang pada kain siap, ini ngucap lama semagor, itu judulnya. Eh, ya, Bang. Oh, berarti kita di kampil. Kampil. Lah, uli mana, Bang? Iya, dah. Payu meli bébék ke kampil, Bang. Usah meli manuk cie, manuk waton. Ya, ada nyi macam-macam, iya. Yang tanah mestinya. Adi gitu. Nah, aku tahu ben ramo dah gitu deh. Eleng. Panak cara rayu ye. Saru-saru ni kena lo mesti lo nempel barang ni kekal panak macam belum, guys. Ya, betul kan, cara ya. Eh, eh, eh. Ji, lawan ji. Ji, lawan. Semua buka umur jadi, jadi. Aji bani pecat dari matur sekedar. Weh. Uliang gak sayang masih. Oh, apa gitu? Tulah matua gitu. Tulah matua. Apa dah tulah matua? Oh, iya, Bang, nanti, nanti. Eh, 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 eh. Gila tugas, saya jangan Bang, lah urusan keluarga ya, lu. Eh, Bang, Bang. Lagi pirang awakan bareng sami, sané durung-durung mongak, ini kepada Sebelum keluarga. Adi Luh Ayu. Betul, Ayu, oh. Betul, Ayu. Pajanang jani né reraman cang. Yo jani rayu. Né reraman cang rayu ponah né bemet tengal to. Lah sing bungut mau kemikan wani belak gitu. Wéh, dia bang gero bungut di karadan, karadan. Adi Luh Ayu berkabar. Tahu sih, sih. Adi Luh Ayu berkabar. Tit. Ada munyi kletat-kletit. Benar, benar. Kadénang tara masirik. Masirik. Ternyata cek yang menjepit. Wih, tapi keras gitu loh. Kaci Nas Dewo nah. Wih. Nas Dewo. Beda kedang cang pasang cang. Lus. Yani boké belus. Oh, tadi gending. Ulian kana bius. Tani mius ya cara lupus. Oh, iya. Apa lupus? Oh, lupus. Ludung burung sekan. Adi belus nasa gegelan baru dah. Eh, ngipi ya, ngipi. Eh, kita pati madri jak tepuk itu. Hei. Mai bapak gelungan nih. Bunyi ini lumpat tuh. Di mana nih apa tadi? Di mana nih apa tadi? Dit. Oh, iya, iya, oh, iya. Ada munyi kletak. Oh, iya, tadi, tadi, tadi. Wow, kita dapat, eh? Oh. Apa kah, Gusti? Kakek yang siru niki. Wow. Ada duren mau glebu. Benar. Mumpung. Ente nini ngati, ne payah sing beli, buka ikula. Rambut kaki-kaki. Tuh kan tawangi gendingané. Jil, ci ngales nih masang ci. Pesuang gitu. Ada munyi kejal-kejil. Yo i wijil. Ternyata anak mula wijil. Iya. Adi tengah lah dia. Ngek. Ada munyi. Ada jelema nyongkok ngengek. Pura nih. Ya, sono ke. Kok di pura. Ju. Mana dia? Aduh, Gusti. Ayo ngoyong. Ju. Ju. Ada dini anak meju. Kang ngalih bualan Prabu Elang ya. Ada gitu. Manis salak Baliné. Dong ranaya anggo tiang ngelah. Sesai beli motor tiang. Sakit, sakit. Aduh, udah, udah. Batis tak jejak. Makada sakit, sakit golongané. Kuit, ada munyi kuat kuit. Wéh! Tuh sing sanggup tiang ngisinin di kenah Baliné. Ngeruduk awak Baliné ngaton. Susu, kan ngapa susu? Kopi lah, kopi, kopi. Kopi. Oh, kan ingin susu. Jarang bolong kalong. Nyeri jek awak tiangé ngaton. Dir, ada munyi lekat-lekat. Sekarang ngigelan. Mangkin titiang jagi ngaturang lagu terbaru titiang, tolong disimak sareng sami nggih. Nggih. Lagu belum keluar niki, nanti keluar di waktu terdekat. Wéh, luung ternyata Calonarangé dini yo. Luung Calonarangé dini. Oh, belum iya. Iluh jegég sayang beli, tulungin ja déwék beli. Iluh jegég sayang beli, naénang beli jatuh hati. Sakit hati, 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 naénang beli butuh balik. Kita baru judul-judul ini. Yane ngumpamiang kula batu. Hei! Anggon kita kala beli merasa mamian. Kula ngejadian terima kasih tiangé. Tiang yang melakukan enak. Bé, ternyata luung konser ini, oh. Ada konser di Ada konser buka, bukan di Bangli. Iya. Buka, bukan. Iya. Mau matahan, bung konser. Atau mau jalan tugas ya. Oh, karena ada mémé ngajak panah. Nah, men kéngkén di Kerto Bayu pelantikan ketua pemuda. Ya, coba kéné solah mantu, Ji, cutetné kéné. Adi, Ji. Kan lagi, lagi, lagi. Adi jegég déwa. Oh, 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 cara Arjo. Cara Arjo ya. Adi. Ramagong. Jegég. Ini dah. Enak. Ada, ada. Ada. Cara Arjo, ada. Ini nah. Ngalap wani majuan beteng. Hei. Wayang. Hei. Hei. Halo. Hei. Hei. Ini kamu di ini. Hei. Hei. Yang main kita orang ladung, eh. Dia nyonyo, dia boleh, eh. telepon, yang nomor tawang asa. Sing dadi orang-orang. Rakriana Madri oké mengali Punggalan Prabu Erlangga né. Terus gitu, Bang. Sut, sut. Terus anak lanang sareng ketiga, sapa sira jeroné niki dados kapat-kapat. Eh, japat, japat, japat. Japat, semua lupa. Ingat dah, anak oké nemu ni niru. Oké nemu ni. Nyana nacak apa kasoman itu? Ngali jir. Sakit pemuda. Sampai itu. Wah, kalau bedanya sampai itu. Adi, oh. Eh, nah. Kata, kata. Telepon aja kena telepon yang biasa. Oh. Yu, sing ngaji anak tua, ayu. Nir, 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 tong, nir. Ini drama dia. Long. Bang telu, bang pat, aji ngraos ke kayu. Pengen es krim tuh. Pun wong sedih. Es konelo, Yan. Keke mati ngomong. Mati. Yuk. Yo sangkep ya, kejelek. Wah! Terus balon hijau. Manis ya di balon. Cing, cing. Sekan drama lah di katung nak sekan oleh drama. Merindu masa. Ih, pang telu pang pat aji nyap nak istri to. Dah jadi, dah to nak istri to. Nak istri wani keruh yuk. Cing, dia bedeng, nah. Cing. Pang telu pang pat aji nyap. Mengapa naji pang telu pang pat nggak ada nak istri? Jadi dia angkal masih luar tadi paksi raja. Anak sanu kuliah nih, cing oyong-oyong. Aji nak nyayangan ayu, dosan ayu ngoben kejelek aji di gumi satu. Nih. Aji sing ada kali mitra, medemenan sing ada yu. Aji setia, aji bersumpah, tiap ibu ayu nih. Tidak akan selingkuh di depan istri kedua. Oh, gitu. Di depan ibu aji orang setia, saya nggak selingkuh di depan ibu. Dong busan nomor teleponnya ketagih aji di dori nih, nah. Oh, yang kepelak aji. Sing kali tongos ngencah sing tepuk. Aduh, PKK di Peranten tunas aji. Doain tersinggung. Apa betul, Ji? Ayu. Isi kedek, sinis. Terima kasih. Nah, Bang, buat sini. Ini bupati lacur, kuangan lim ke di kumis. Ah, ini lim yang paman. Eh, anunya tadi. Paman. Sai. Koren tuni lim ke. Ini dewa ada di sini sampai. Jangan deh. Ada ini dewa di sini sampai. Yang satu. Eh, di Perantanan ini nasi, tempel aja nasi. Oh, lama. Dah, berangkat satu. Aduh, ni bas, wut bas aku ni makelo saja ni, Ru. Oke, bekiap aja mata ni. Pulas sana ibalik. Wih, yang dini pulas bakal nang watangan awake. Yang nang awake undangan liak dini. Aduh, mai bawa lu ke kaca, bah, bang ini jir. Sudah ada bawang ada tapi Maradona. Dia nyi macam-macam, wong ini sana. Pakai ini, pakai ini dulu nih. Lem aja 500. Aja 500. Lem, lem Cino, angon. Tadi nunggu lempok. Nyén itu. Luh, mara dengki kok kéto dogén, Luh nyelepok. Jangan jadi masiluman dadi paksi raja. Kita mau sepa lagi lekas kan. Itu bungut setai matata apa? Sapa sira ini ada sini? Lu, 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 lu. Awagang jero, sira jero niki. Eh, pasang. Eh, pasang. Sira. Jero, no? Di sini. Nyang, ratu sini. Coba kayak sini. Aduh, muat ini. Aduh. Ini loh. Bawa kantong. Bawa kantong. Lagi, busan sepan, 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 mai bawa bagian langsung yoga, langsung jaluk stewel mai. Nah, ke belakang yuk. Yuk, yuk, mau mulai yuk. Oh, durung ji, durung ji. Oh, nana, aji baru kalau yoga, langsung kalau yoga, nang kau guys. Mui nyonyon. Apa sih yang toleh? Dia tak ada di masjid, aduh. Adi. Ngotot.